Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Abner, ngem dinan inlanad ti address na. Ngem sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Villanueva family, especially da Auntie Suling, Auntie Ising, kan Auntie Ason. Kastamat ni Michelle Calica Villanueva, kan ti pamilyana di Taubog, Bangar, La Union. Shout out iti pamilya Directo, Acosta, Amadeo, di ta Barangay Letak Norte, Santol, La Union. Kastamat Tilapitan family, especially nila kay ko Romeo Oliva Victore, kan anak ko ada Melvin kan Emily, from Melanie Victore ti Hong Kong. Shout out kada Maricel M. Medina, Josephine Jose, Julie Sayao, Nuvilin Taberna, kan Hana Agtang. Makablaawan ti Mundo Alejo kan Taberna family ti Zone 2 Tangadan San Quintin Abra from Lane Nike Alejo. Lakay ko ani Fred Naidas from Richilin Palatao. Shout out kada user TH9, Jasmine Rivera, Leonora Bautista, Rose Ann Confieso, Day Walker, kan Madel Ancheta. Amin nga staff ti Sakdeco Baguio from Michael John Aguilan. Happy birthday to Marita Lorenzana Formato from Rosemary Villaseñor, ti Penang, Malaysia. Ni Raul Gumiran alias Charcoal Man,
ti Agbanawag Tabuk Kalinga from Daria Gimazen. Shout out kan ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Abner. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin namang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan nga Abner. Dispensaran nakmanang no jakon inlanad ti address ko. Takayat ko ngamin a protektaran dagiti amin a nakaraman iti isalaysay ko. Naisemak nga agdengag iti drama manang nang runa iti addaak paylaeng iti lugar mi. Kaadwan ngamin kadagiti kaaruba mi, kastamot ni nanang, kat maliw-liwada, no kasta ngagdengdengag da iti drama. Kat naragsakan kami idi addan daytoy iti YouTube. Naawis matiriknak amang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili mo't ama idrama, kan makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti lugar mi, manang. Adda akong nanang, agmano ak. Kaasya na ka ti Diyos, anak ko. Narabyan ka mo't, Abner. Nag-meeting kami ngamin nanang. Mangrugi kami ng ti operations ti may sa branch Media Manila. Kaya't ama no may destino aki jay. Ha? Kaya't mo asawaan maipan ka ijay Manila, anak ko. Kasta na nanang. Saan pa imot kida final? Ay, no kas pangarigan ta matultuloy. Kaya't mo ka diti mapan, anak ko. Kapilitan nanang. Naroon na ta siyak mati patulod ti office mi. Ken sayang mo't na jakawatan. Dakkel nga oportunidad day ta para kanyak. Ay, sa bagay, sayang nga agpaiso, anak ko. Pudno day ta nanang. Naroon na kat maitaluak no bilang matuloy. Basta saya atom ti trabaho, uray sa dino ti papanam, anak ko. Kan, ama nga, no makasara kamutan iti makatako na inay mo iti tong palbiag ijay. Ha? Ay na anak ko, ama nga, no malakayan kan abaro. Di kag nagnanang. Apa man na maksarakak ti babaya para kanyak. Mga sawa kadagusen. Ay nagsaya atan gay anak ko. Tapno dan tumutan apukukun ka. Sapay lang ko mga rod nanang. Tamatuloy ak amapan ije Manila. Belen, umayak man. Ay, si kamot gaya manong. Umunag ka ah. Ay nasaanan. Tamag kulay baga, amang rabi kayo intun bikat isa'y balay. Ay, ni Abner, ada ka di pa eh. Napan nagtrabahon manong. Apay aya. Una ata ibagak kuma nga agdiretsyon tun isa'y balay. Apaman nga agapo iti trabaho na. Amok nga minapaborito na ka tinitiba manawk. Iso nga, isa'y kayo ito namang rabi inubigat. Ay sos, paborito na launay day tamanong. Kung na akong kahit. Kanayon samot nga gober tamdya ka nakak. Nakagagagat. Di ba mga rod ng asawa? Kasano ang mga asawa nga ikatawan tupay nobyana. Ay nakabagais. Swerte tagbaling nga asawa ni Abner. Nakasingsing-but ko naman. Kan nakagagagat. Amangan nga rod no maidistino ije Manila manong. Aya. Di ka nasaya at tabaran no dyan na makasarak iti asawaan na. Isumot nga rod ti kunak manong. Barang matuloy amapan ije Manila. Ay nakabagay, sigurado na itaan. Nang na makikita na mo ti kinalaing na iti trabaho.
Da kayon ton ti umay ijay balay inton bigatwan. Di ulip-lipatan. Wan manong, katagyaman nak. Nanang, nag-meeting kami man itayan. Talaga ang matuloy ako na mapan ni Manila. Kat anya nga iti desisyon mo anak ko. Mapanak ka nanang, tawan mo ti problema. Ada ngamin ipa iti kumpanya pag naidak ijay. Ay, nay, nagsayatan ngay anak ko. Ang kaano ngay amapan ka. As soon as possible ka na nanang. Masapol ka na makapanak adagos. Tani, ag-operate kami ngaminan into no may abulan. Kasi iti imbilin ko anak ko. Aganad ka ijay Nang runak at damom ti agnaed ijay Manila. Wen nanang, padasak man mo ti Manila. Kung nadamot napintas ka na ijay, isunalalang ta traffic kan nabara unay. Wen noada ka itirwar. Ngam sigurado nga aircon tumot laang ti opisina yaw anak ko. Wan matkit di nanang. Ay na, sapay la ko ma. Tanasayat dagiti na nga empleyado ijay. Tapno sana ka marigatan na makilangan kadakwada. Kabaalam day ta anak ko. Si Kapay. Kabaalam tupay ti makilangan ka dagiti amin na tao dito lugar tayo. Iso kabaalam day ta. Nanang, agluwas kaming nagpamanila inton kanikadwang aldaw. Ay, kasta aya anak ko. Wan nanang, talo kaming aggapo ditoy. Iso sa anak mo't lang nga maikawa. Tadalagiti katrabahuak ditoy ang maiyakar mo't lang di Manila. Masapul nga rod ang maisaganan dagiti imot ang agamit mo anak ko. Sakton nanang, san nabali? Ta kompleto mo ti talikaman ti pagnaidan mi nga ipaiti opisina mi. Iso kawus lang ti imutan mi. Aganad ka nga rod ijay anak ko, wan. Saan ka manan at trabaho? Ang mga nusan sana manan ti ag-overtime. Awan mo tinaskan pagagawa am tawan pa'y mo't pamilyam abibiyagam. Wan ka din nanang, didak pagdanagan. Anya tamuyo? No ijayin ti pakasarakak iti babae nga agbalin niya asawak. Ay di kad nasaya at anak ko. Lalaingam ti agpilay. Tapno maadaan kan iti pamilya. Uy, nanang. Kata ito ti ikarik kada kayo. Itagbat yu pa iti bataw. Apama na masarakak ti babaeng asawaag. Iyawid ko adagos dito itapno maamam muyaw. Nabayaga kon nga agpapaay iti kumpanya pagtrab-trabahuak iti lugar mi manang Emmy. Aging gaanaya karak iti Manila, tanang lukat ti may sa branch mi ijay. Nasaya at mat tinagbalin akasasaad ko ijay manang. Medyo na ikawa aklaang gapo iti klima ken traffic. Nasisingpet dagiti nagbalin akatrabahuak. Iso analakalaeng anakabaddungalak ida. Ngam addamay sa anakasiningad ko itinapalalo manang. Iso ni Heidi. Hi Heidi, mabaling ti makilamisaan. Ha?
Ne, si kamat gayam Abner. Wala, sige. Agyaman nak. Agmay may sakan samot ita. Ayan da kiti kakadwam. Rimor niya, ana. Ag-lunch da kano iti boyfriend na. Nimot Tina, saan kano pa yung mabisin? Kasta ka di. Oh, imbag man ta saan kayo mo't nag-lunch iti boyfriend mo? Awan boyfriend ko. Nag-break kami. Anya? Ni, apay nga eh. Iti dayta kinapindas mo? Pinaluspusan na ka? Ay na Abner, conservative ti ex ko. Di na kaya ta sumursurot ta kadagiti gagayem ko no kas di nga gimmick kami. Ha? Kanayon aday jay ti kos ti apa mi. Iso nga i-break kon. Oo na yan. Sayang mo't no kasta. Jak sayangan Abner. Liberated iso talaga asan kami a compatible. Ha? Naasama kami iti parties kan gimmick. Jak lakit di kaya ti maikikan. Sa bagay. Kasapulak mo ti ag-relax. Makabannog sa mo ti trabaho at trabaho. Amom da ita. Apay, Heidi. Di ka din nagaw-awid iti lugar yo? Boring iti probinsya. Manipod mo sa dagiti dadakkel ko. Kan nakapagtrabaho ako diti Manila. Manmanon nga agawid dak. Kan adamot tan pamilya dagiti kakabsat ko. Katsi ka. Awan ka di pa'y plano mga agpamilya? Well, madanon to dayta. Basta masarakak ti lalaki ang makaawat ka dagiti pagasmak. Jay lalaki asaan amang baliw iti kinataok. Sa bagay. Anya tamom. Ang mga nadalang iti igid-igid day ta lalaki, Heidi. Oh, saan ka di? Anya tamom. Nagsayatan ngay. Sapay ko mga rod tamaam-amukton iti mabiit. Abner, at naman madlaw ko kan ka, Kasla ka na yun napalpaliwam ni Heidi. Si Kamat, tilamad madlaw mo. Ay na, di ka makapaglibak. Kursunadam ni Heidi yan niya. Dakas ka din og kursunada kang kuana. Saan matkit ding? Kabailam nga taadang gayan, day ta babae. Abner, liberated unay ni Heidi. Si kapay nga awan ka bisyo-bisyo na ti makirelasyon iti kaskan kuana. Ay na, ama nagbabawi kan tulaeng. Joey, iso nga ita tanasapapay agpanunot kan na ituloy mo nga armen wenno saan. Marik na kami nga gayata kon kan kuana. Kayan saan mo siguro nga agnanayon nakasjay ti ugali na hindi. Ang mga numauman tumot lang nang runa numakiasawan ton. Sa bagay, narigat ba't nga i-judge ti may sa at tao, sigun lang iti makitkita tayo kan kuana. Anya tamo tayo, ang mga nagbaliw tumot lang nga agpaiso. Well, good luck, my friend. Agyaman na kiti suportam, Joey. Sapay la ko ma, tamagustuhan nakmat ni Heidi. Hello, Nanang. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Ay na, nasayaan kami mo't ditoy. Sika ngay anak ko, kumusta ka ditan? Okay ak dito, Nanang. Didak pagdanagan. Pasensya kayo na, tadyak pa ilang makabakasyon. Adumay ngamin ti trabaho ko dito opisina. Ken ti kayat ko, no agawid ak, kadwak tun tagbalin ni asawak, Nanang. Ay na, nagsayaan ngay anak ko. Apay, ada ka nid nobyam. Dandanin ako naklunan tararmag, Nanang. Kaopisina ak lang. Katapaman nga aklunan nak, iyam amok to adagos kada kayo. Malangarod, lalaingam anak ko. Panawon mo tap no mga sawakan. Bakit takon? Kaya't ko pa'y makita at agbalin a pamilyam. Dandanin, Nanang. Di kayo madanagan. O sige nga, Roden.
Baliwak to man ti umawag. Bye! Agyaman nak tayo naklon nakbot langan, Heidi. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat Abner. Sapay ko matatong palam dagiti karim kanya. Di kagdanag, Heidi. Tong palag ti amin nakarikan ka. Agyaman nak. Wan gayam. Imbagak ka ni nanang, nga paman ni aklonan nak. Yama mo ka adagos kan kwa na. Magagaran mo ta na mga amoy ti babae nga ay ayatek. Sure. Kaya't kumutamaam mo ni nanang mo. Inton weekend, agawit nanto iti probinsya mi. Yamam mo kanto kada nanang, kan kadagiti kakabagyak ijay. Sigurado ang magustuhan da kalakit di, Heidi. Damo pay laang apan nakakita ka ni Heidi manang Emmy, nakayawan ako na adagos kan kuana. Isuna laang taado ti mangupupay kanyak, gapo iti kinaliberated na a babae. Sungani kami kano kuna dagiti gagayem ko. Gapo ta siyak, saan na ka nausam iti ragragsak akas ka ni Heidi. Ngam nagbalin akarit kanyak dagita nga imbagbagada. Intuloy ko tinagaram kan kuana. Taamok nga agbalbaliw tumatlaang nang runa numaaddaan kami iti relasyon. Kat jakmat na pa ay manang gapota inaklonnak ni Heidi. Kasing karik kanina nang nagawid kami nga rod ijay lugar mi kat inyam amok ni Heidi kadakwada. Nadlaw ko ti sabali nga iwas ni nanang idi inyam amok kan kuana ni Heidi. Aging ga iti naaddaan kami iti gundawe nga agsarita ken ni nanang. Anak ko, sigurado ka kade iti kaayan-ayat mo. Ni, apay ka din nanang. Apay ka sa tisaludsudyo kanyak. Ay, saan mo't nga iti panagyaw anak ko? Nakitam ka din no kasano ti panagkaukaus na. Saan amayan natop iti iyo umayo diti probinsya? Oh. Dandali mo't makita amin nun akinarakaran na. Nanang, kasta ngamin ti uso di Manila. Kasta lang nga kaukawas ni Heidi. Ngam, nasingpat. Diyak lang amin impagarop ama gusto am ti kasta a klase ti babae anak ko. Ay, pasensya ka na angam. Kas makita kat. Kas lasabsabali mo ti garaw na. Di kaya agdanag nanang. Ipasigurado kada kayo. Nagbidot kayo iti pampanunutan may panggap ka ni Heidi. Alan nanang, mapantayon iti salas. Tamangan na niya pa iti panunutan ni Heidi. Friend, nadamag ko mata nagawid kayo gayam ka ni Heidi di probinsyayo. Wan Joey, inyam amok ka ni nanang ko ni Heidi. Kat?
Anya nga iti ko na ninanang mo. Kasi tininamnamak, friend. Sana nagustuhan ni nanang ti panagkaukaos na. Ay na, kunakon kat. Iti pa'y probinsya ti kunam. Ay sus, saan daan ay ruwam iti kasya pa nagkaukawas. Apa nga minadi mo man labi tagaan ni Heidi. Joey, tsak mo't mabalin nga isuro no anya ti kayat na. Amo mo tasipod pa'y. Dinan kaya ti mabibiyangan saan ka di? Wan angam sa balitan. Uray no itila kumamit ipapanyo iti probinsya a nagkawas iti nasayaat. Saan ka taga si aramatin na akawas iti Manila? Padasak to abagbagaan, barang denggenak. Oh, saan ka kadi pa nga agawit? Ag-overtime ka manen? Kapilitan, Joey. Saan kami matla makapagkuyog nga agawid kin ni Heidi? Tada ka no pag nada ka tagi di barkada na. Ang mga norabinto ka na na makaawid. Oh, di agawit ka matentap na makainanaka. Ay na, friend. Itapay laeng. Kasla makikita ko na marigatan ka iti sitwasyon nyo ka ni Heidi. Di nakpagdanagan, Joey. Kabailak da ito eh. Talaga ngamin nga ay ayatek ni Heidi. Oh, si kamat gayam Abner. Api nga imay ka dito itagos ko. Madanagan ang amin kan ka, Heidi. Di kasi maraki di office. Kandi mo pa'y sungsung-batan ti awag ko. Oray di rabi awagan ka. Jack na into na ran ti phone ko. Naimasan mi ngamin tinagjamming ka dagiti gagayam ko. Jack to pa'y napuutan no kasano ka nakaawid iti rabi. Gapo iti nakaro ang kinabartek ko. Ha? Apa yung minadinak inawagan? Tapno sinukon ka no sa dinamantayan mo. Sino nga ron pinangyawid kin ka? Intulod na ka no ni Jigs. Diyan nakajamming may abarkada ni Ana. Lalaki tinangitulod kin ka? Juan, apay, anya ko matidakas na. Heidi, babae ka. Saan ko maarumbang amarabyan ka nga awid? Kan saan ang nasaya at akitaan ti babae ang mabarbartek? Ada ka relasyon mo itan. Saan ang nasaya at asabali alalaki ti mangitultulod kan ka iti disoras ti rabi? Imbagak matenkan ka, awan ti dakas na. Gagayam ko matida. Tinasaya at agawid kan. Kayat ko ti agina na. Nasakit ti ulok. Baliwan tanto laangan ti agsarita. Abner, amom ka din ti sayang gusang diti office. Ha? May papaniti anya. Ay na, amo aminin dagiti ka opisinaan ta. Si kalangan na masiknan ti saan na makaammo. Iti anya. Malagip mo ka di idi kunam nga adalakad dahay di kan dagiti barkada na. Uwan. Sana si Merkiti office iti kabigatan na ni Heidi. Nabartek ka nung amin na nagawid. True. Kat amom ka di? Adda nakakita kang kuwana iti day di arabi Asimrek iti hotel nga adda kadwa na alalaki. Anya? Amom, saanin na nakaskas daw dagita adamag may papanit aramid ni Heidi. Hanggang concern dagiti office mate takin ka. Masyandakan ka, gapo iti kastama paspasamak. Amo ti amin asika ti karelasyon ni Heidi. Ngam, saan pa'y mata nagbaliw aging gaita? No kasta. Iso day ti lalaki ako na anang itulod kan kuha na iti pagnanaidan na iti day di aparbangon. Di na kanupay amon no kasano ang nakawid. Gapo iti nalao sa kinabartak na. Oh, anya ti desisyon mo ita, friend. Kabaalam ka di dagita apan nakaibabain? Abner, you don't deserve this.
Respetuan da kadagiti katrabahuan ta. Ngam ibabain na kamat ni Heidi. Jak amo na niya ti panunotag Joey. Apektado pa hindi trabaho gapo ka dagito ang mapaspasamak. Ngam ka ni Heidi, kaslaawan anyaman na. Come on, wake up my friend. Ado pa'y ti babae dita ang mas deserving kang ka. Di mo sayangan ti panahon mo itikas ka ni Heidi. Saan pa anala daw ti amin? Isu nga agpanunot kan. At man ti panagbakasyon mo, anak ko. Kunak man numabayag pa'y sakan to makaawid. Nagfile kiti makalawa sa bakasyon ko, nanang. Kaya't ko taginan na. Apay ngay nga agmay-may saka. Di mo matkadwa ti kaayan ayat mo. Iso ti makagapo. Naapay nagbakasyonak, nanang. Kaya't ko ti makapagpanunot ang naimbag. Ha? Apay, Abner? At damade ang napasamak? Pasensya kayo, nanang. Amok nga ididamo pailangan ang amoy ni Heidi. Saan nyo na kaya ta para kanyak? Kunak no kabailak abaliwan ti kababalin na. Ngam, kasladyak kabailan, nanang. Ay, anak ko. Ay ayatak ni Heidi. Ngam jak gayam kabailan na baliwan dagiti mading aramid na. Ado pa kay babae ng tilinakam ko, nanang. Iso nagbakasyonak. Takayat ko ang maamuan na niya ti reaksyon na. Iti da ito yung inaramid ko. No talaga nga ay ayatan na kamot, anak ko. Baliwan na ti mading aramid na. Kan amon na, no sa dino ti ayan mo. Sapay la kumatakas na ti aramidan na, nanang. Tamang namnamak nga agbali yung matlaeng ni Heidi. Namin anon nga inawagak na Heidi. Ngam di na pulos sinong batan dagiti awag ko. Ore dagiti text ko kan kuwana. Di na pulos replyan. Oh, talaga sigurong awan patag ko kan kuwana. Awan ang yaman na kan kuwana. Nga oray di nak makita pulos. Kaya't nga roda sa awan dayta. Nga awan ti bibi ang nakanyak. Dahito siguro ti senyales. Ama sapulapot daw kung ti relasyon mi. Talaga asaanan nga agbaliw pa ni Heidi. Nga oray pa ingatan na agdapdap paak. Iso arumbang lang nga agdesisyon ako na. Anya ti madamag Joey. Awa na pulos kontak ko kani Heidi manipod nagbakasyonak. Ay na, manong aldaw na sana simsimrek ni Heidi anya. Kit ado ti makakita kadakwada iti lalaki akadwa na iti hotel. Nalabit ngayon sukat na kan iti dayji a lalaki, Abner. Oh, iti kada ki di lugar mi. Nakapagpanunot ako na. Naamiris ko adak kalabid do ti pan nakirelasyon ko kani Heidi. Ngamjak pagbabawyan nga inayat ko iti kastaunay. Ay, naimbagmat ano naka-Ameris kan? Saanin at talagang agbaliw dahil a Heidi. Kaya't anya nga rin aramidom ngay? Kasaritam pa ni Heidi? Sa pulam ka di pa'y? Saanin, Joey? Kat nakaikadeng akon. Agpa-transfer akman ng iji lugar mi. Nasaysayatan nga iji ti pagtrabahwak. Sana kami na makamove on.
na makitkitak dito ni Heidi. Isong agsubli akon iti lugar mi. Kunada ano ay ayatom ti may sa tao, nakasagana ka nga agsakripisyo manang Emi. Ngam iti biyang ko, jak kabailan, nang runa kat napanagnakak, nga awan matlaeng ti serbi ti panagsaksakripisyok, no bilang laeng. Itamanang adda akmanan iti branch ti opisina mi nga adda iti lugar mi. Kayat kon tinagsubli ditoy, tapno saan kon ang makitkita pay ni Heidi. Sigun ka ni Joey, ti kaopisinaan kan nagbalinmat akasingad ko iji Manila, kaslaawan kano ti anyaman na kan ni Heidi ti kaawan kon iti opisina mi. Kaya't asawan dayta, adinak pulos impatag, akas iti panangipatag ko kankwana. Inaramid ko mati amin na panakaawat ka ni Heidi, ngam dimteng iti punto, at talaga adjakon kabailan adanggayan dagiti aramid na. Ken nariknak, asa anak anapatag kankwana. Pinanunot ko laengen at talaga siguro asaan pa'y adimteng ti babae a para kanyak manang. Ngamjak isarsara ti pusok, no dumteng to tinaitani akatakunaynay ko iti tungpalbiag. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Abner. Abner, pagayam ko, dayawan ka iti impaay mo apanagayat ka ni Heidi. Iti laksid nga ammom ti kinatao ken kababalin na, inayat mo latta, ket pinadas mo abaliwan ti madi a personalidad na. Ngam talaga siguro nga aging galaengan dita ti relasyon nyo. Pudno ti kunam asaan pa'y adimteng ti parakan ka. Laglagi pam Abner, tinapudno nga ayat, saan abirbiruken, no di kat dumteng daytoy iti kanito, adi mo mapakpakadaan. Namnamaek aga po iti kinasaya at mo a tao, dumteng tumatlaeng tinaitani aparaken ka. Saan ka ang maaw-awanan iti namnama pagayam ko. Alakastan, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng waris. Kadagiti tugod, iti danal tibiyag.